some of our Africa people, they no dey wan understand. If we dey talk am say, if you no wan hold fight, fair hold quarrel. No let water pass under the bridge before you dey take action. With Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. It's your sister, your friend, it's your girl. If this is your first time or you just dey denge post for YouTube, you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. We no just here to talk talk, but if you share this video, I believe together we will save someone today. So today we get two stories wey we wan chook our mouth put. We wan talk about that our sister from France wey government take her baby, her just newborn baby, I think 2 to 3 months old, wey be say they take from her hand, why government take that baby. And we wan still talk about one of our Naija sister wey be say e die for Africa country, and they dey look for the family. I come across this voice record and the picture. I say, let me just share it with my people, because, you know, most of us wey dey foreign, some people no dey fit get in contact with their family, and some, their family no even know that they dey alive again, or they believe say they dey, one day when things don better, they must surely call back home. So I just wan share this voice record with you guys. Please, make una share this video so that the family of this lady, as they say that they find her, so that they'll fit know wetin happen to their sister, or fit locate people wey be say e concern for that city to know wetin happen to their sister. So let's play the voice record wey follow the picture come. Na the sister na una dey see for here so. And may her soul rest in perfect peace. My brothers and sisters, abeg o, this our sister who just die today o, abeg, anybody, this picture wey we send so, abeg, anybody wey know him family all the way from Nigeria, abeg, make the person send us voice message, abeg. Anybody wey receive this picture and this video, when this picture dem wey I send so, abeg, make the person try to forward am so that we go use am take locate any of him family member. As we dey talk now, we are taking her to mortuary. Please o, this thing happen in Mali, Bamako, Bamako, Mali. Please, anybody who know a family, who know a family contact, the lady is from Imo State. Is from Imo State. Her name is Favour. From Umuaka. From Umuaka Onu. From Umuaka Onu. Umuaka Onu. Umuaka, Umuaka Onu. So, Umuaka Onu. From Umuaka Onu. Please, anybody who see this message, please forward am to your fellow sisters and brother in WhatsApp so that we can locate the family. Please, e come from Umuaka Onu. Please, you people should try and forward this message. As you forward it, God will bless you in Jesus' name. You will. E come from Orlu local government, Imo State. Please, as you forward this picture, intelligent death will never locate your family. You will never shed tears this year. Please try and share these pictures. May you remain blessed in Jesus' name. Abeg, make una share so that the family go fit get in touch with this lady. They go fit know wetin really happen to their sister. If not, the family don just put hope say they get sister somewhere, or one day e go come back. Make una no surprise say this woman, they say na Orlu na she from come, from Imo State. Make una no surprise say maybe she fit still get children back home wey be say dem dey believe say their mommy go come one day and dem dey wait for am. So make una share, please. As you do that, God Almighty will bless you. Almighty God will remove untimely death away from your life, from our life. Everybody will eat the fruit of their labor in Jesus' name. Amen. So my people, make we go down to the other story about this our sister from France, wey be say government of France take her 3 months old baby from her hand. After I watch that her first video wey she take complain say na the father of the baby na him cause am wey government take the baby for her hand. When I watch am, I just look am say, "No be all rain wey fall person go dey put bucket say e wan fetch water." So this morning I come still come across this another of her video again wey she make. She dey cry so badly. The thing come touch me. I no fit lie, una, I follow this our sister shed tears. The thing pain me, you know. This particular video so. Ça va bouger plus que... Ok? J'ai souffert. D'accord. Beaucoup souffert. Voilà. Mais, oh, mais c'est juste pour ça, là, c'est ouvert, en fait. Laisse, je suis Et en fait, on va juste à l'hôpital, ils soignent ça, et vous rentrez ici, et nous, on sera plus là. On vous laissera tranquille. Après, c'est terminé. Non, je suis tranquille avec ça. Oui, mais nous aussi, on est tranquille, en fait, hein. Mais non, mais c'est pas à moi, il faut pas me dire, s'il vous plaît. Non, je ne veux plus. Madame, notre intérêt, c'est Je ne veux plus aller à l'hôpital. Nous, on veut pas vous embêter, on veut juste aller. Mais l'hôpital, c'est un médecin, ça, il y a que ça. Aidez-moi, s'il te plaît. Madame, madame, regardez, regardez. Écoutez-moi deux secondes, madame Kate. Il y a quelque chose que je comprends pas chez vous. Il y a quelque chose que j'ai pas compris. Oui. Vous voulez de l'aide. Vous voulez de l'aide. Oui. Hein ? Il n'y a pas de problème. Comment vous faites ? Eh ben justement, on va vous aider. On va aller à l'hôpital avec vous. Comment vous m'aidez ? On va leur expliquer. L'hôpital de Villefranche qui voulait pas m'aider. On va leur expliquer. L'hôpital de Villefranche, ils voulaient pas m'aider. On va leur expliquer, ils ont compris. On a eu un dossier pour vous. On a un dossier qui est à l'hôpital. Ils vont vous expliquer la suite. Hein ? Allez, on est parti. Non, je peux pas rester. Bon, madame, madame. Je peux pas rester. Je peux pas. I no wan just play the video too much because I believe say many people don watch the video, don dey for some days now, you know. As I see this one this morning, wey she dey cry, my belle turn me. Nobody wey don born pikin, even person wey never born pikin, if you watch this video, you must pity for this woman. Carry baby for woman hand, pikin wey be say still dey suck breast. E dey painful, eh? Even if say na crazy person sef, e no go gree. The thing dey pain. You know, e be like say dem dey remove your life out of your body. I pity for her, but all these things na wetin we for fit avoid. We for fit avoid am. Why government go take this woman pikin? Na be the topic. Why government take this woman pikin? Before government go come carry your pikin, dem no just come your house, come knock, ko, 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 oya, open your door, begin dey drag your pikin dey take. It's not possible now. Na process, na something happen, na process na dey pass. But some of our Africa people, dem no dey wan understand. That's why we dey always dey talk say, if you no wan hold fight, fair o quarrel. No let water pass under the bridge before you dey take action. In everything that is about to happen, there must be an action for you to take to prevent that thing. Now this one we dey talk, but people no dey like to understand. Especially when you dey another man country, you no know anybody. Try to mingle. Try to mingle, to dey understand. You know, the time wey dem dey the process, wey be say dem never take the pikin o, dem don see the red light, say this pikin, dem wan take am. Dem go quiet. Dem no go voice out. When dem never take the pikin, some go manage call you. Oh, see wetin dey happen. You say, okay, you do voice record, make we make video for you so that people really believe say you dey into pains. Dem say, no, I no wan make my voice come out for social media o. I no want to. Dem dey keep am, dey hide am when you are dying in silence. Dem say problem said is a problem half solved. But if dem don carry the pikin, some sef na nakedness dem come take come out for social media. Dem no go know where dem take do live video. That their voice wey dem say dem no wan talk come out, you go come see dem say dem bring their voice, dem bring their face, dem even bring nakedness come out. Come social media, come dey shout. Once you see the green light, you take action. Action wey you go take, if you know say you no know any way wey you go take waka am, many platform dey there. I no say make you come my platform, come carry am give me. No. Many platform dey there wey be say you go go meet dem, say, abeg, see wetin I dey do. Do your voice record, even though say you no do video. Do your voice record, tell dem say, see wetin you dey pass through, so that that your pikin, dem no go take am. But many people, dem no dey value this social media. Even if say the person no call instantly, God fit direct that person to go watch that video. E go watch your story, then e go call, e go come tell you say, I don fit pass through this process. See as I do my own. Tell this lady to do like this, do like that. You see our people, dem no go want, dem go dey hide am. You must surely know say na after your pikin dem dey. During the process of the way social take dey talk to you, dey do this, dey do that, you don already know say na after your pikin. What you need to do na to find solution quick quick before dem take am. But as dem say take am so, no be say solution no dey o. Solution dey, but e dey more easier when e never enter their hands than when e don enter their hands. You understand? So why social media dey there for una? Go to any platform, tell them. Person wey dey laugh, e better pass who dey cry. Supposing this lady quick voice out, I believe say e for know how e for take waka. Wey e be say before dem come carry this pikin, dem for no even carry the pikin. No how, somebody must put her through. If una remember one husband and wife wey be say the same France there, dem begin dey quarrel, dey quarrel. Husband report wife, wife report husband. Dem say house wey be say quarrel don dey like this, pikin no go fit stay here. Dem wan carry their pikin. No be the man call me, me I on my live video, because when you call me, you no expect me to get wetin I will tell you or get solution. Moreover, I no even dey France, even Italy wey me dey, so no be everything I know. You understand? That's okay. Wetin we go do now? I say, abeg, Lady T, bring am come out for live video. I need solution. I no wan make dem carry my pikin. The man dey shout, the woman dey shout. Dem no wan make dem carry pikin. Dem no know wetin dem wan do. Now I do am. As I even take do the video sef, many people call at that time. Dem bring in many many solution come, but the man come pick one. One come tell am say whether e dey go Catholic church, make e go meet father. Father go help am. Then e come tell me say that Sunday midnight, na Sunday I do am, I know say na Sunday I dey do my live video. E say e dey go meet father on Monday morning, and on Monday morning e go meet father. Father come call the social. Dem no collect those people children. But like say e don quick dem collect those children, maybe father for no fit do anything, because na another process. But father call dem, dem respect father. Dem no carry those children, and the husband and wife, dem come arrange theirself. You understand? Wetin I dey try to talk here be say, una go dey into situation, una go dey hide am, una go dey, even una neighbor sef no go even know wetin una dey pass through. Una own friends no go even know wetin una dey pass through. Una go dey think say na wetin una fit do, na wetin una fit do. At the end, na so e go come be. You say make dem no laugh you. Okay, now when you don come out for social media, wetin you come do now? And this video wey you even come dey do now, I pray may e no make am worst for you. Because this video now, you for coordinate yourself, make a proper video. I know say e dey pain o. Nobody wey be say some people sef fit throway cloth because of this issue. I know e dey pain, but oyibo no dey reason the way we dey reason. If you dey shout, dey talk, oyibo don feel say na kolometa. But we wey be Africa, we know say shouting to talk na our hobby. Only hello for phone, we dey shout, dey talk am. So we know say na our life, na our way. But oyibo no believe say na normal way for somebody to dey shout for phone alone. You understand? So I believe say na lesson to people wey be say dem dey inside this situation, because right now, no be only this woman dey inside this situation. Many people don dey inside this situation right now. They are confused. They don't know what to do. But I just pray may God give them wisdom to handle this matter well. So, and I pray may God touch the heart of the judge. May they release this pikin for this woman. So my people, I would like to stop this my story for here. I don't know wetin una think about this whole video. Please leave your comment down there. Your comment is very, very important. So, today also share this video because of that our sister wey e die, wey dem dey find her relative. We are not just here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will also change situation of things. If you share this video, I believe you're gonna save someone today. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you through Dreams Bright Life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see.